Mande sanak, jan lupo subscribe Karitiang Sinema, takkan loncengnyo, like, share ka kawan, nak samo bagalak-galak awak nak. Nak pulang, pulang kampung juga akhirnya. Ya, mak dulu. Ai, alah. Kama lah ka disalang. Utang banyak, a disalang ka kawan. A nyo kecek ndak ado, a katiko ado dek awak ko, awak salang ajo nyo kalau nyo manjam. Eh, iyo batua ajo kecek urang lain. Kawan ka galak iyo banyak, a tapi kawan ka untuak ka manangih, a iyo ndak ado. Antahlah. Ah, cubolah cari ka sinan tu dulu. Lai ado ah. Ado Metam lalu siko, Bo? Metam, ha? Metam? Acok nyo lalu siko? Metam tu banyak siko namo Metam. Metamnyo Metam nan ma gini. Ado Metamnyo nan Panggadai, ado Metamnyo nan sayang ka kamanakan. Metam nan awak ko mamak awak? Oh, mamak, Mak Itam nan anu tu. Ah, iyo. Tadi lai lalunyo, tapi antah kama lah, lah pai salinteh se nyo awak sadang karajo siko ko, ha. Ndak nampak lai awak antah kama-kama painyo. Eh, paniang tu lo. Manganyo ngoceh-ngoceh tantu jo. Ndak ado pambagian inyo jo nan dapek taruih nyo. Tapi sakik kapalo lah, palumuik sumuik ko den mamikian taruih ah. Awak jo nan jadi mamak lah sudah nan tu nyo lai. Aku nak mamak kalau mamak dahulu jo mamak kini babeda. Kalau Bu, paniang pulo caliak mamak surang tu. Sakik pulo. Alai, tapaso saba se lah, saba apa lah, panik dia saba taruih tu mah. Ai, ai, ai. Harus bantuak itu, balai. Eh, rindu saya dengan kampung halaman. Hei, takadang antahlah. Kalau nak mamak ah, nak manenggang mamak den ah. Ih, dimbahi gitu. Aku kanakan taruih ah. Di bawah ado tu sawah, palak, ah, je lah ni. Ndak dapek doh. Inyo nan bakuaso taruih. Ih, dimbahi je mamak lagi sudah. Eh, kadang paniang pulo den caliak aku ni. Aja dulu lagi. Na, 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 na. Eh, keluar. Telepon masuk. Ha, barai, Mak. Halo. Halo, Mak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ah, Baa kaba, Mak? Alhamdulillah, lai sehat. Ah, mintuo baa kabanyo, Mak? Baik, sehat. Ah, baa jodoh nan Mak cari untuak den tu, ma dapek? Jodoh ka jodoh je pangana, pancarian jan alun tatap lai doh. Baa jo apo nak urang agiah makan beko? Ha, di ma kini? Ko ado tampek Itam, ah. Ha, pulang baliak? Iyo. Ah, tunggu di situ. Ah, jan pambagian den, jan agiah lo ka Mak Itam pangiriman tu. Beko agiah lo sadolah ka inyo. Ah, ndeh, ndeh. Ah, jadi. Eh, pulang nak ngecek si Barek ko. Yolah. Na, na, na. Durai! Durai! Wah, wah, iyo. Jadi juo dah pulang, eh? Lo siapa? Ha, ha. Dia tahu. Batanyo je bahaso Indonesia je lai. Dia tahu ni. Aduh. Besar sekarang tu ni, eh. Bahaso Indonesia je. Tu hari dia tahu tu bahaso Indonesia je. Ha, kini ke apa? Uda kini kan lah pulang. Ha. Awak maraso ndak ado nan sanang rasoe di kampuang ko. Apo nan sanang? Hah? Ndak tahu ang tujuan ang pulang, Tommy? Hah? Mamak tu indak becus, dan waang sabagai kamanakan di kampuang ko, ndak bisa manjago mamak doh. Hah? Apo karajo ang duduak kampuang ko? Hah? Mamak kacamiang duo, arato pusako ciek lah. Eh, dah. Yang manikahan waang waden, maurus waang babini waden, aden sudah babini lai ko. Ah, karajo ang di rumah ko, baburu je karajo ang cari. Itu mangko den suruah Da pulang, dek lantaran nak talok dek den sorang tu. Da tahu kamampuan den salamo ko mode ko mah. Baa je parangai, eh? Tapi panik kapalo den mancaliak mamak tu. Tu mangko den suruah Da pulang. Bia disalasaian bana. Mode ko bana, eh. Ayolah, nak mode tu doh. Ha. Awak turuik mamak baduo tu, ah, tarutamo Mak Itam lah. Itu bana nan nio. Kito salasaian lah. Jadi, itu bana. Apalah, yo, apalah, apalah. Mamak di bana mamak ko. Urang kurang kueh, nak aden kurang kueh mamak tu, mamak tu. Ndak tarimo batin den jujur. Kadang antahlah. Topi je nak lurih lah, kek dah topi je nak lurih lah. Sabuah tangan nang tu lurih lah. Eh, Nakan. Dia ado aja Mak Itam kamari. Baik. Cok ka rumah. Cok. Manga tu nyo? Ambiak karambia nan bang tusang. Astagfirullah. Tapi sako jo madok, eh, ndak jo barubah doh. Heh, aden lah barubah nyo ndak jo doh. Tapi ka sakali den tabang jo tang karambia tu, kok tasasak lo nyo. Eh, mano. Yolah, makan, makasih. Ya. Eh, jando sabalah rumah tu masih ado lai? Iyo. Eh, kirim salam ka nyo deh. Nah. Sabuik, Metek, kirim salam. Baa lo jo ka jadi mamak tu. Aleh lah punyo bini, lah punyo anak, lah punyo cucu. Jando yang tuo-tuo takana tu, eh, mamak karambia mah. Diak, di rumah Mak Itam. Tu, di rumah. Ndak tahu baa ko? Rumah aleh. Kami emosi ko. Ado rumah aleh. Rumah Mak Itam lo. Tahu aleh tu. Ah, cari aleh dah. Tingkah jo anak kamu ko. Lah, cari dalam musuah. Awak galedah lo, cari lo lai. Lah. Cari lai. Nah, lah udah ko. Mancari Mak Itam awak ni dari hari. Alah. Waang nan tingga di rumah ko, masih anak kamu samo mak tu, Dang. Eh, ai, ai, kena manga suruah dah pulang dah ko. Den nak talok sorang dah mancaliak mamak, parangai mamak tu kampung tu, ah. Tak pitih kancang gapiang bini deh. Aduh, nampak Mak Itam di rumah, Pak. Mak Itam pagi tadi lai, tapi sibuknyo nampaknyo hari ko. Baa tu? Ado masalah banyak, Pak. Oh, iyo. Nyo nampaknyo yo sibuk bana nyo sahari ko nampaknyo. Dari ma ko? Tu lah dari balai tadi mancari Mak Itam lah, sakuliliang mancari Mak Itam, ndak basobok. Iyo, banyak masalah. Banyak masalah, yo. Yolah, itu lah, Pak. Bialah mancaliak lah. Ayo, carilah rumahnyo taruih ka ujuang tu, yo. Yo, namo lah jarang lo sobok. Ayo, ayo, carilah. Yolah, yo, Pak. Yo, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ah, ko nyo. Balago ari ko. Rumah Mak Etek nan awak cari salamo ko dari tadi, yo. Mak Etek yo bana nyo. Mak Etek nan kami andalkan di siko, Mak Etek nan ka mambantuak kami ko, ah. Mak Etek pulo nan manyurumuihan kami, Mak Etek pulo nan baulah. Mak Etek tu, kalau takalok kami jagoan, kalau lupo kami ingekan, itu karajo Mak Etek. Ko mah contoh e, babuah karambia 20, limo untuak kami, 15 untuak mamak. Kok pambagian sawah nampak mah? Hah? 70 dek mamak, 30 dek kami. Mamak ah tu. Apo carito kini ko? Hah? Apo carito? Pura-pura ndak tahu lo Mak Etek lai. Ijan manjalan nak dek, dek ko mamak waang. Eh, lai tahu mamak nak? Aturannyo Mak Etek nan ka jadi panutan untuak kami di siko. Yo, sia lo kami salah ni, Mak Etek? Aden je nan salah. Lah, tapi ado nan labiah gadang mamak tu lai, Mak Itam. Jan aden jo nan disalahan. Yo, kami ka manuruik Mak Itam ko mah. Tu kito turuik nyo. Ambo dukuang kalau yo ka kito turuik sagai mamaknyo beko. Ko den carito nah ka waang sabananyo baa Mak Itam ang tu ah. Ndak cegak lo urangnyo tu, jaleh dah. Aden manuruik keceknyo sajo ko. Yo, kami ka manuruik Mak Itam tu untuak manyalesaian masalah ko. Nah, kalau itu, satuju den itu. Kito turuik nyo. Ambo dukuang kalau yo ka kito turuik sagai mamaknyo beko. Baa? Ambo dukuang. Adih, kito turuik nyo kini. Jadi. Mamak lah, mamak di muko lah. Denai. Adih, yo. Nah, kito sasan kini jo. Kena beres kau di mamak tu kau. Mama Etek tadi dah. Etek. Pandai lah kau nak. Eh, babimbiang dulu sudah nak Etek kau jalan, rumah kau jalan. Apo ko? Weh, jan ragu Mak Etek. Ko kami kamanakan Mak Etek baduo yang ka mansupport Mak Etek ah. Sabananyo den ragu dah. Takuik yo rasonyo. Ah, kini ko Mak Etek jalehan lah. Pakaro karambia tu baa, sia sabananyo? Mak Itam. Ah, sawah tu? Mak Itam. Tanah nan di baliak aia? Mak Itam juo. Atu, pitih tu di tanah tu? Mak Itam juo. Too sexy for my shirt, too sexy for my shirt, so sexy it hurts. And I'm too sexy for Milan, too sexy for Milan, New York and Japan. For my shirt, too sexy for my shirt, so sexy it hurts. And I'm too sexy for Milan, too sexy for Milan, New York and Japan. For my shirt, too sexy for my shirt, so sexy it hurts. And I'm too sexy for Milan, too sexy for Milan, New York and Japan. Nan salah, Mak Etek nan lah salah, yang ka manunjuak maajarinyo sadolah, eh. Ambo lo nan udah salah, baa carito udah ko? Eh, ndak, ndak baitu, Mak. Amak ndak lo nyo salah doh. Waang salah. Waang tu lah di kampuang, harusnyo mamak baduo ko ang caliakan. Baa lo kok awak nan udah salah? Nan salah dalam hal mode ko adalah Mak Itam. Mak Itam pangka bala nan salah ko. Tabanyak untuak Mak Itam, duo untuak kami. Ah, namo cakap ko. Karambia nan satandang labek tu, duo incek untuak kami nyo. Oh iyo, pambagian sawah, 70% untuak Mak Itam, 30% untuak kami nyo. Oh, ndak adil ko, ko. Iko ndak adil ko, ko. Jankan itu, Reda, lah nak. Hasil parak nan sabanyak salamo ko, Mak Itam baok ka rumah bini Mak Itam sadolah. Itu hak den tu, Mak. Di rantau den kirim kamari. Dimakan dek Mak Itam sadolah, dibaok ka rumah bini sadolah. Eh, tapi den nak mamak nan paliang tuo, tantu iyo ka den sadolah. Oh, ndak bisa lah model tu, Mak. Ndak adil namonyo tu. Baa lo ka ndak ka adil? Kalau ka manyalah-nyalah, si Mak Etek manga lo ka den manyalah-nyalahan. Salamo ko kan, den rapek kan lai dimusyawarahkan, den kecekan, apo pun paraturan dibuek kan dikecekan mah. Kalian se ndak mandanganyo. Mak Itam, ndak sampai ka ambo Mak Itam, yang mangecek mangaban ko nyo, tapi jarang lo nyo mangaban ka ambo nyo. Iyolah. WA Mak Itam tu sampai kami doh. Musyawarah mupakaik, ah, ambo di rantau, Mak Itam. Manga lo den disalahan, si Mak Etek ko lah salah. Mak Itam nan gadang, Mak Itam nan gadang. Baa lo kok Mak Etek nan Mak Itam salahan? Eh, tahu ndak, undang-undang tu den buek paraturan, den buek kan musyawarah mupakaik. Diundang kalian tak tibo, diagiah tahu tak datang. Kini den nan basalahan. Etek. Ah. Baa dek? Eh, iyo batua, Tek. Baa kanai, Tek? Iyo, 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 model tu. Allah. Ah, kini baa caro Etek ko lai ko? Maetek lah, maetek ah. Andeh, kasudahannyo, antahlah. Tah, ndak tantu den lai tu. Sakik kapalo den. Lah, lai jaleh dek Metam tu ka. Undang-undang tu Metam, aturannyo Metam mupakekan ka awak ko neh, ka maetek. Yo awak nan di rumah, baru Uda ko tahu. Antahlah. Ah, kini baa solusi lai? Eh. Ambo satu-satunyo kamanakan mamak nan alah manyalasaikan magister. Oh. Eh, jangan dulu. Ah, sombong. Jangan dulu. Mentang-mentang kami ndak tamaik sekolah. Oh. Kan kecek urang nak sekolah kan dia. Dia. Jangan dulu, Mak. Sabanta lai ko kamanakan ka manjadi doktor lai ko. Iyo, Pak Doktor. Sombong dia, iyo, iyo. Harusnyo mamak tu mansupport kamanakan, dak mamak model tu. Batua tu kah tu? Nah, Mak Itam nan paliang gadang, harusnyo jadi mamak yang baiak, manyalasaian nan karuah, nan kusuik diluruihan. Maetek ciek lai. Kusuik manyalasaian, karuah manjadihan. Lai magister tak mangecek nak salasai. Nan Mak Etek, kok salah kakak tu tolong tunjuakan, arahan. Baa lo kamanakan ka macam mamak, dak etis sabananyo doh, tapi baa lah. Maetek nan ketek, tolong, kalau salah Mak Itam tu, tunjuakan, arahan, model tu ha. Waang caliak Tom, an di rumah. Iyo kan? Waang mancaliakannyo. Ha. Yo, yo. Ha, mintuo tu caliak lo tu model tu. Kalau salah kan tolong tunjuakan. Jan aniang-aniang sajo mati kato, "Iyo, iyo, iyo." Nah, ado mah urang mangecek lah, ado lasuih. Weh, jangan kamanakan buruak saketek lu ah. Lai nampak jo Uda tu. Baa awak ka baiyo tangah ko ko. Nah, iyo model ko, cubolah deh. Angan ko kateh mamak ambo baduo, mamak ambo nan ambo sayang bana. Waang ciek lai. Nah. Yo. Kalau mambuek peraturan dan undang-undang tentang permamakan, pakai musyawarah dulu. Ha, setuju bana ambo tu. Kalau bamusyawarah dulu, bisa jadi. Kalau ado kato mupakaiknyo, bisa jadi kami ko satuju. Ha. Itu nan ambo sabuik ka Mak Itam sabananyo, cuman ambo ndak pandai, itu mangko awak suruah Uda ko pulang. Ah, iyolah, kalau model tu. Kalau salah di ujuang jalan, kambali ka pangka jalan, itu, Tek. Iyo. Eh, ang baliak ketek, minta maaf ka anak kau, ka Uda. Minta maaf, Bang, tu. Minta maaf. Iyo. Kok dah lah, minta maaf, Uda, tadi. Awak lah nan kanai tu. Capek lah. Dah, dah, dah. Dah. Ang minta maaf, Bang. Itu lamak je, Bang. Wah, kaduo minta maaf. Minta maaf, capek. Capek. Ayo lah, minta maaf. Ang, ai. Tantang lai di doktor, minta maaf ka Mak. Ha, tu. Metiang lai, metiang. Ah, nak minta maaf ka den tu. Ayo, ayo, maaf, metiang. Ha, awak ciek dah, minta maaf dah. Ha, tu ang ketek dah, minta maaf ka den. Ha, tu. Oh, leh. Pitih-pitih samo wak mamak baduo ko, pitih-pitih tang. Lah, jaleh urang ko susah di rantau. Pitih je. Baru nan kanai lai. Nah, itu lo dah. Pulang awak lai lah. Manga minta timbun ko caro iyo. Lari jadi sudah ni banyak. Lah, pulang awak lai. Eh, ko ado pitih saketek ah? Ah, beko lah minta. Beko lah. Makanan dia, ya. Tu aduh aja kanakan. Itu pemimpin kito nan maatur. Awak lah tu, tu aduh. Lah jaleh awak mamak, eh, sulah kalanggang dalam nagari, ka pai tampek batanyo ka pulang dari barito. Awak lah patunjuak ka nyo tu. Ah, tu pandai-pandai lah deh, ya. Ka jadi doktor lo tu. Ah, iyo, iyo, so kecek deh, deh. Pokoknyo aman lah tu. Pandai-pandai lah, etek deh. Ah, lah, zan urang. Sudah gitu lo. Ya, lah.